Hi guys, pakit-cute lang ka diri dapita guys. Padulong di ay mi guys, ani sa kuan guys. Sa Ram swimming pool guys. Mga ligo mi kay birthday ni Dodon guys. Pakit-cute rami diri guys, dapita guys. Please follow, please, aray subscribe, like and share. Thank you so much. Ba. Katawa po diha kay bibi kuno ka bibi. Ba. Katawa sa bibi kuno ka. Ba. Nagpalit ka katuan ka. Nagpalit ka katuan. Ba. Tawa na nakita. Ipunta lagi gua kebutuhan ka. Isa man.